Lesson1 今回のレッスンのゴールは、友人を他の人に紹介できるようになることです。それでは始めましょう。たかしくんとエミリーは、エミリーの友人が働いているレストランに来ました。その時の会話を聞いてみましょう。Okay. So this is your favorite restaurant. What's good here again? I think pasta with white clam sauce. But let me ask my friend. Hey, Sarah. Long time no see. How are you doing? Hi, Emily. Thanks for coming. This is Takashi from Japan. He came here for a visit, and I thought it would be nice to bring him to the best restaurant in New York. Oh, thank you. Hi, Takashi. Nice to meet you. I'm Sarah. Hi, Sarah. Nice to meet you too. これから会話の中で出た文章を発音を含めて一つ一つ解説していきます。発音などを極力真似するように声を出して練習しましょう。もしくは、だからという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。極力発音を似せてください。So. So. それじゃあ、と英語で言ってみましょう。So, This is your favorite restaurant は、これがあなたのお気に入りのレストランですね、という意味です。This is a restaurant は、これはレストランです、という意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。This is a restaurant. This is a restaurant. Favorite は、お気に入りという意味です。R の発音に注意してください。私の後に繰り返して言ってみましょう。favor, favor, favorite, favorite. Your favorite restaurant は、あなたのお気に入りのレストランという意味です。R の発音に注意してください。私の後に繰り返して言ってみましょう。Restaurant, Restaurant. Your favorite restaurant. Your favorite restaurant. これがあなたのお気に入りのレストランですね。と英語で言ってみましょう。This is your favorite restaurant. This is your favorite restaurant. それじゃあ、これがあなたのお気に入りのレストランなんだね。と英語で言ってみましょう。So, this is your favorite restaurant. What's good here again? は、ここで何が美味しいんだっけという意味です。What's good? は、何が良いのもしくは、何が美味しいのという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。What's good? What's good? What's good here? と、最後に here をつけると、ここで何が美味しいのという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。What's good here? What's good here? What's good here again? と、最後に again をつけると、ここで何が美味しいんだっけという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。What's good here again? What's good here again? ここで何が美味しいのと英語で言ってみましょう。What's good here? ここで何が美味しいんだっけと英語で言ってみましょう。What's good here again? Pasta with white clam sauce は、アサリのホワイトソースパスタという意味です。
私の後に繰り返して言ってみましょう。Pasta with white clam sauce. Pasta with white clam sauce. I think pasta with white clam sauce は、アサリのホワイトソースパスタだと思うという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。I think pasta with white clam sauce. I think pasta with white clam sauce. アサリのホワイトソースパスタだと思うと英語で言ってみましょう。I think pasta with white clam sauce. Let me ask my friend は私の友達に聞かせてという意味です。Let me ask は私に聞かせてという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。Let me ask. Let me ask. 私に聞かせてと英語で言ってみましょう。Let me ask. Let me ask my friend と Let me ask の後に my friend をつけることで私の友達に聞かせてという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。Let me ask my friend. Let me ask my friend. 私の友達に聞かせてと英語で言ってみましょう。Let me ask my friend. Let me ask him と Let me ask の後に him をつけることで彼に聞かせてという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。Let me ask him. Let me ask him. 彼に聞かせてと英語で言ってみましょう。Let me ask him. Let me ask her と Let me ask の後に her をつけることで彼女に聞かせてという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。Let me ask her. Let me ask her. 彼女に聞かせてと英語で言ってみましょう。Let me ask her. Long time no see は久しぶりという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。Long time no see. Long time no see. 久しぶりと英語で言ってみましょう。Long time no see. Thanks for coming は来てくれてありがとうという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。Thanks for coming. Thanks for coming. 来てくれてありがとうと英語で言ってみましょう。Thanks for coming. This is Takashi from Japan はこちらは日本から来たたかしですという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。This is Takashi from Japan. This is Takashi from Japan. こちらは日本から来たたかしですと英語で言ってみましょう。This is Takashi from Japan. He came here for a visit は彼はここに旅行に来たんですという意味です。He came here は彼はここに来たという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。He came here. He came here. 彼はここに来たと英語で言ってみましょう。He came here. 私はここに来たと英語で言ってみましょう。I came here. I come here と came を come に変えることで私はここに来るという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょ
I come here. I come here. 私はここに来ると英語で言ってみましょう。I come here. 彼はここに来たと英語で言ってみましょう。He came here. He came here for a visit と for a visit をつけることで、彼はここに観光に来たんですという意味になります。visit は観光という意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。He came here for a visit. He came here for a visit. 彼はここに観光に来たんですと英語で言ってみましょう。He came here for a visit. for the concert は日本語でコンサートのためという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。for the concert. for the concert. コンサートのためと英語で言ってみましょう。for the concert. 彼はコンサートのためにここに来たんですと英語で言ってみましょう。He came here for the concert. He came here to eat lunch と to eat lunch をつけることで、彼はここにランチを食べるために来たんですという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。He came here to eat lunch. He came here to eat lunch. 彼はここにランチを食べるために来たんですと英語で言ってみましょう。He came here to eat lunch. I came here to study と to study をつけることで、私はここに勉強をするために来たんですという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。I came here to study. I came here to study. 私はここに勉強をするために来たんですと英語で言ってみましょう。I came here to study. 彼はここにランチを食べるために来たんですと英語で言ってみましょう。He came here to eat lunch. 彼はコンサートのためにここに来たんですと英語で言ってみましょう。He came here for the concert. 彼はここに観光に来たんですと英語で言ってみましょう。He came here for a visit. アサリのホワイトソースパスタだと思うと英語で言ってみましょう。I think pasta with white clam sauce. I thought と think を thought に変えることで、思うではなく思ったという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。I thought. I thought. 思ったと英語で言ってみましょう。I thought. It is nice は、それは良いですという意味です。私の後に繰り返して言ってみましょう。It is nice. It is nice. それは良いですと英語で言ってみましょう。It is nice. It would be nice と is を would be と変えることで、それは良いだろうという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。It would be nice. It would be nice. それは良いだろうと英語で言ってみましょう。It would be nice. It would be nice to bring him と to bring him をつけることで、彼を連れてくるのは良いだろうという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。It would be nice to bring him. It would be nice to bring him.
彼を連れてくるのは良いだろうと英語で言ってみましょIt would be nice to bring him. It would be nice to bring him to the best restaurant と to the best restaurant をつけることで、彼をベストなレストランに連れてくるのは良いだろうという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。It would be nice to bring him to the best restaurant. It would be nice to bring him to the best restaurant. 彼をベストなレストランに連れてくるのはいいだろうと英語で言ってみましょう。It would be nice to bring him to the best restaurant. It would be nice to bring him to the best restaurant in New York と in New York をつけることで、彼をニューヨークのベストなレストランに連れてくるのはいいだろうという意味になります。私の後に繰り返して言ってみましょう。It would be nice to bring him to the best restaurant in New York. It would be nice to bring him to the best restaurant in New York. 彼をニューヨークのベストなレストランに連れてくるのはいいだろうと英語で言ってみましょう。It would be nice to bring him to the best restaurant in New York. それは良いだろうと英語で言ってみましょう。It would be nice. 彼を連れてくるのは良いだろうと英語で言ってみましょう。It would be nice to bring him. 彼をベストなレストランに連れてくるのは良いだろうと英語で言ってみましょう。It would be nice to bring him to the best restaurant. 彼をニューヨークのベストなレストランに連れてくるのは良いだろうと英語で言ってみましょう。It would be nice to bring him to the best restaurant in New York. 思ったと英語で言ってみましょう。I thought. 彼をニューヨークのベストなレストランに連れてくるのは良いだろうと思ったと英語で言ってみましょう。I thought it would be nice to bring him to the best restaurant in New York. それでは今日やったことを復習してみましょう。これがあなたのお気に入りのレストランですねと英語で言ってみましょう。This is your favorite restaurant. それじゃあ、これがあなたのお気に入りのレストランなんだねと英語で言ってみましょう。So, this is your favorite restaurant. ここで何が美味しいのと英語で言ってみましょう。What's good here? ここで何が美味しいんだっけと英語で言ってみましょう。What's good here again? アサリのホワイトソースパスタと英語で言ってみましょう。Pasta with white clam sauce. アサリのホワイトソースパスタだと思うと英語で言ってみましょう。I think pasta with white clam sauce. 私の友達に聞かせてと英語で言ってみましょう。Let me ask my friend. 彼に聞かせてと英語で言ってみましょう。Let me ask him. 彼女に聞かせてと英語で言ってみましょう。Let me ask her. 久しぶりと英語で言ってみましょう。Long time no see. こちらは日本から来たたかしですと英語で言ってみましょう。This is Takashi from Japan. 彼はここに観光に来たんですと英語で言ってみましょう。He came here for a visit. 彼はコンサートのためにここに来たんですと英語で言ってみましょう。He came here for the concert.
彼はここにランチを食べるために来たんです。と、英語で言ってみましょう。He came here to eat lunch. 私はここに勉強をするために来たんです。と、英語で言ってみましょう。I came here to study. それはいいだろう。と、英語で言ってみましょう。It would be nice. 彼をニューヨークのベストなレストランに連れてくるのはいいだろう。と、英語で言ってみましょう。It would be nice to bring him to the best restaurant in New York. 彼をニューヨークのベストなレストランに連れてくるのはいいだろうと思った。と、英語で言ってみましょう。I thought it would be nice to bring him to the best restaurant in New York. 最後に、今日のレッスンの初めに聞いた会話を聞いてみましょう。Okay. So this is your favorite restaurant. What's good here again? I think pasta with white clam sauce. But let me ask my friend. Hey, Sarah. Long time no see. How are you doing? Hi, Emily. Thanks for coming. This is Takashi from Japan. He came here for a visit. And I thought it would be nice to bring him to the best restaurant in New York. Oh, thank you. Hi, Takashi. Nice to meet you. I'm Sarah. Hi, Sarah. Nice to meet you too. どうでしょうか？しっかりと今日の会話文を理解できたでしょうか？今回のレッスンの内容はこれから何度も復習しますので、この教材の中の質問に大体答えられるようになったら次のレッスンに進んでください。それでは今日のレッスンは終わりです。もしこの動画がいいと思ったら高評価、そしてチャンネル登録をよろしくお願いいたします。またですね、こんな動画も見たいというのがありましたら、ぜひコメント欄までよろしくお願いいたします。それでは今回もご視聴ありがとうございました。